Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Паддзахадон университет уӕрӕхӕй банысан кодта славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Паддзахадон ансамбль Симдта барухс кодта йӕ табугӕнджыты зӕрдӕтӕн. Райсом у зӕрдӕвӕрӕн, уагъд цӕуынц службӕтӕ. Паддзахадон университеты та радон хатт банысан кодтой славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы бон. Арӕзт ӕрцыд уӕрӕсейаг чингуыты равдыст ӕмӕ бӕрӕгбонон концерт. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн ма бакондӕуыд лӕвар дӕр. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет сорганизаци кодта мадзал славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбон славяйнаг бӕстӕтимӕ иумӕ ӕрвылаз дӕр дыууын цыппӕрӕм майы банысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕрдзурынц славяйнаг фыссынад аразджытӕ Сыгъдӕг Кирилл ӕмӕ Мефодийы тыххӕй. Именно они, эти два брата, болгары по происхождению, в середине IX века подарили славянскому миру азбуку, которая стала кровью и плотью всего славянского мира. Это был дар не только славянам, но и другим народам. Именно эти двое создали славянскую азбуку на основе греческого письма и перевели канонические тексты для церковной службы на славянском языке. Бӕрӕгбонон мадзал байгом уӕрӕсейаг рауагъдадты чингуыты равдыстӕй. Балӕвар сӕ кодта Александр Солженицыны номыл фӕсарӕнты уырыссаг хӕдзар. 300 чиныгӕй фылдӕр алыхуызон нӕмттимӕ райста паддзахадон университет. Ахӕм ӕхсӕнадӕмон акцитӕ организацигонд ӕрцыдысты дунейы 76 бӕстӕйы уӕрӕсейаг культурон центрты. Книги, которые здесь расположены, они помогут очень много, многим. Они помогут филологам, помогут историкам, помогут исследователям в самых разных направлениях. Это все книги очень высокого уровня. Это мемуары о трудной жизни нашей страны в 20 веке. Это альбомы живописи, это исследования по философии, по истории православной веры. И ряд других книг их объединяет только одно – очень высокий уровень культуры. Это высочайший продукт человеческого знания, человеческой культуры. И любая книга, которую вы возьмете в руки, она будет для вас познавательной и нужной. Равдыст ма баххӕст кодтой университеты типографийы рауадзгӕ чингуытӕ ӕмӕ журналтӕ. Уырыссаг ӕмӕ ирон филологийы факультеты студенттӕ бацӕттӕ кодтой литературон сценӕйон номыр «Фӕндаг фыссынадмӕ». Славяйнаг азбука ӕфсымӕртӕй сӕ иуы номыл схуындӕуыд кириллицӕ. Петр Первый рӕстӕджы бафиппайдта бирӕ ивындзинӕдтӕ. Цалдӕр хатты ивд ӕрцыд дыууынӕм ӕнусы дӕр, фӕлӕ уӕддӕр ӕрхӕццӕ ныры онг. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет у нӕ республикӕйы уырыссаг мидварн ӕвдисӕг. Я хочу поблагодарить нашего уважаемого гостя из Москвы Виктора Владимировича Леонидова за тот бесценный дар, который мы сегодня видим на нашей книжной выставке. Здесь находится Эльбрус Каникович Каргев, бывший сегодня уже посол Российской Федерации в Южной Осетии. Я хочу вам сказать огромное спасибо, Эльбрус Каникович, за все, что вы сделали для нас, для нашего университета, для нашей республики. Я хочу поздравить нового, теперь уже чрезвычайного и полномочного посла Российской Федерации в Южной Осетии Марата Минюровича Кулахметова. И также слова благодарности я бы хотел выразить в адрес Сергея Анатольевича Манько. Мы постоянно чувствуем поддержку со стороны посольства Российской Федерации в Южной Осетии. Ректор ма бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн йе ххуысы тыххӕй. Я бы хотел сказать два слова о нашей встрече, которая прошла позавчера. Я имею в виду нашу рабочую встречу. Я благодарен Анатолию Ильичу за понимание, которое я видел, которое я почувствовал в ходе этой встречи. Я хочу сказать, что университет всегда рядом с президентом. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы фыццаг ӕххӕстбарджы минӕвар Къарджиаты Эльбрус банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ис хорз ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ парахат кӕнынц уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ культурӕ. В течение этой недели действительно в ряде учебных заведений проходили очень сочные мероприятия, на них были наши дипломаты. И утром докладывая мне, больше всего меня, так сказать, поражает их удивление содержанием, качеством, уровнем. За организационной частью подготовки проведения этих мероприятий, что просто не верится приезжим дипломатам, которые работают у меня из Москвы, что в Южной Осетии такое замечательное учительство и такая прекрасная молодежь и студенты. Поэтому огромная благодарность Министерству образования, ректорату университета, ну и, конечно, нашему гостю из России, фонд Александра Исаевича Солженицына, Дом русского зарубежья, огромную работу проводит по популяризации русского языка, русской культуры, потому, чтобы до зарубежных читателя, зрителя доходила еще и историческая правда о действительно трудной судьбе российского государства. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта ацы боны нысаниуӕг. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны зынгӕ ахуыргӕндтӕ ӕмӕ культурӕйы архайджытӕ ахуыр кодтой Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Хетӕгкаты Къостайы зындгонд ӕмдзӕвгӕтӕ хъуысынц уырыссагау дӕр. Ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ цымыдис ма къаддӕр кӕнӕм уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ культурӕмӕ, бафиппайдта президент. Праздник огромный, День славянской письменности. Почему? Потому что практически все наши выдающиеся ученые, люди, которые достигли высот, пусть это будет на ниве писательской, пусть это будет на ниве ученых наших, инженеров, все-все практически они высшее образование получили на русском языке. Говоря о том, что нам надо развивать осетский язык, это обязательно. Это обязательно. Мы ни в коей мере не должны в какой-то степени снижать статус, даже не статус, а интерес к русскому языку. Хочу поблагодарить Эльбруса Каниковича за всегда столь пристальное внимание не только к проблемам университета, к жизнедеятельности университета, но и за всю ту работу, которую он провел за время нахождения его здесь. Мы, Эльбрус Каникович, конечно, всегда будем помнить о том, что вы первый посол Российской Федерации в Республике Южная Осетия, который сделал очень многое для того, чтобы и для того, чтобы и русская культура развивалась здесь, и чтобы в России культура Осетии была показана в полной красе, как говорят. И, конечно, уверен и убеждены, что и новый посол Российской Федерации в Южной Осетии эти инициативы ваши не оставит, они будут продолжены и будут насыщены, более насыщены. Дай Бог, чтобы это было. Спасибо вам большое. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд Стыр Уӕлахизы боны цытӕн концертӕй. Хайад дзы райстой паддзахады университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны аивадон коллективтӕ, сыхӕст кодтой хӕстон зарджытӕ. Героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Тыбылты Эльвира, Коцты Зарина, Куыдзиты Азӕмӕт, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн паддзахадон ансамбль Симд ауагъта концерт. Ног кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды концерт нысангонд ӕрцыд Фыдыбӕстон хӕсты Стыр Уӕлахизы бонмӕ. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты хӕсты ветерантӕ ӕмӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ программӕ райдыдта Симды кафтӕй. Нӕлгоймӕгты хоры репертуар фӕивта, хъуыстысты ног патриотон зарджытӕ. Концерты уагъд ӕрцыд зарӕг Цхинвалы премьерӕ, кӕцыйӕн ныхӕстӕ ныффыста Зассеты Мераб ӕмӕ музыкӕ та Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг чи цӕуы, уыцы кӕфтыты номыртӕй бирӕтӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты ног элементтимӕ. Абхазаг ӕмӕ хӕххон кӕфтыты фӕстӕ залы адӕм зӕрдӕбын къухӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Хореографион композици Алантӕм сценӕмӕкӕсджытӕ кастысты стыр цымыдисӕй. Рагон аланты чызджытӕ сӕуӕхсиды хурыскастимӕ ӕххӕст кодтой кафт. Афтӕ ма сценӕмӕкӕсджыты дисы баппӕрстой ансамблы кафӕг нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Хъаматимӕ кафт ӕмӕ аланты тырыса рахаст ӕвзӕрын кодтой сӕрыстырдзинад. Мах бахъуыд уӕззау историон фӕндагыл рацӕуын, ӕнусты сӕрты нӕ диссаджы культурӕ рахӕссын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ ныр хӕдбар паддзахад Аланийы цӕргӕйӕ мах сӕрыстыр стӕм нӕ фыдӕлты ацы стыр хъӕзныгадӕй. Нӕлгоймӕгты хормӕ сыххӕст кодта зарӕг День Победы. Залы адӕм дӕр айстой зарӕг ӕмӕ зарӕггӕнджытимӕ иумӕ лӕугӕйӕ зарыдысты Уӕлахизы гимн чи ссис, уыцы зарӕг. Президент Бибылты Анатолийы номӕй паддзахадон ансамблӕн бахастой дидинтӕ. Ахӕм хорз концерт бацӕттӕ кӕныны тыххӕй коллективӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой ветеранты цӕдисы сӕрдар Бесаты Вячеслав ӕмӕ хӕсты ветеран Дзеранты Шота. Сценӕмӕкӕсджытӕ залӕй цыдысты хорз тӕлмӕнтимӕ. Рагӕй нал дӕн Симды концертӕн. Абон мӕ фӕхуыдтой мӕ хъомылгӕнинӕгтӕй дӕр бирӕ кафы Симды. Мӕ мӕ зӕрдӕ тынг барухс и. Мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, ӕнтыстытӕ. Концерт мне очень понравился. Чувствуется вот и работа, хор прекрасно пропели все свои песни. В общем, спасибо. Одни только пожелания, только добрые. И дай Бог процветания, творческих успехов нашему ансамблю. Паддзахады сӕргълӕууӕг Наисӕн къордӕн ӕрдзырдта концерты фӕдыл йӕ тӕлмӕнты тыххӕй. Ну, отрадно то, что репертуар уже меняется, мы видим новые номера, это прекрасно. Спасибо, конечно, и художественному руководителю, и балетмейстеру, и всем тем, которые организовали этот вечер. Тепло, приятно, и посвящен он 9 мая, поэтому я еще раз их поздравлять никогда не поздно и никогда не рано. Я еще раз поздравляю, конечно, наших ветеранов с Днем Победы, всех нас с Днем Победы. И дай Бог, чтобы каждый день для Южной Осетии был Днем Победы. Спасибо. Козаты Дзерассӕ, Чехойты Альдина, информацион абон. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йӕ къух бафыста уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй бӕстӕйы ӕмбырдон командӕйы сӕйраг тренер Тедеты Дзамболаты Орден за заслуги перед Отечеством-ы дыккаг къӕпхӕны майданӕй схорзӕхджын кӕныны указыл. Тедеты Дзамболаты дӕлбар командӕ та командон хыгъды Рио-де-Жанейройы Олимпион хъӕзтыты бацахста фыццаг бынат. Уӕрӕсейы президентӕй ма кады грамота райста ӕфсӕддонты централон спортивон клубы сӕйраг тренер Мӕргъиты Анатолий. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны ма байгом реанимацион хайад дӕр. Уӕрӕсейы ӕрхуыдтой алыхуызон специалистты, анестезиологты, реаниматологты. Алексей Перегожин у неонатолог. Цӕмӕй ацы хайад ӕппӕт гуырахстӕй скуса, уый тыххӕй уӕрӕсейаг специалист цӕттӕ кӕны астӕуккаг медицинон персоналы. Медицинон хотӕн кӕсынц лекцитӕ, мониторингтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн хайады кусдзӕн бацӕттӕгонд медперсонал. Сывӕллӕтты реанимацийы хайад бакӕнгӕйӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ кӕнын нал хъӕудзӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр чи райгуырд, уыцы сабиты дӕр. Хайад ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕ ӕмӕ сӕ раздӕр та квалификацигонд медперсонал. Сейчас мы работаем уже полностью открыто отделение, персонал здесь есть, все оборудование смонтировано, все работает. Первые пациенты уже лежат, как бы проблем никаких нету на данный момент, то есть в полном, полном объеме помощь может оказываться. Все тяжелые дети могут лечиться и как бы Проблем теперь не будет. За пределы республики больше детей возить не будем. Полностью будут лечиться дети вот здесь. Вот. Недоношенные дети будут попадать на второй этап выхаживания, тяжелые дети будут попадать в реанимацию и лечиться в реанимации. Полностью весь объем помощи они будут получать в этой больнице. Все необходимое оборудование есть, лекарственное обеспечение есть, соответственно, проблем больше таких не возникнет. Райсом у зӕрдӕвӕрӕн. Ирон адӕмӕй фӕнысан кӕнынц куыд мӕрдты бон, афтӕ. Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд цӕуынц службӕтӕ. Ацы динон бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ уацхӕссӕг ныхас кодта фыд Яковимӕ. Райсом дыууын фӕндзӕм май нысан кӕнынц Зӕрдӕвӕрӕны бон. Ирон адӕм Зӕрдӕвӕрӕн фӕнысан кӕнынц мӕрдты бонӕй. Фӕцӕуынц уӕлмӕрдмӕ. Ног мӕрдджынтӕ сӕ мӕрдты риутыл сывӕрынц нӕуытӕ. Ис ахӕм хъуыды дӕр, зӕгъгӕ, Зӕрдӕвӕрӕн рацыд зӕлтӕ ӕвӕрынӕй, ома фӕлмӕн кӕрдӕг. Абон Мады Майрӕмы аргъуаны райдыдтой службӕтӕ. Фыд Иаков нӕисӕн къордӕн радзырдта чырыстон бӕрӕгбон ӕмӕ ирон адӕмӕн зӕрдӕвӕрыны иумиагӕй цы ис, уый фӕдыл. Он явился им в горнице, он явился им на пути в Эммаус своим ученикам. И он везде им показывал, что он рядом с ними, он их не оставляет. И Господь им говорит в горнице, что я должен уйти к Отцу своему, я должен прийти, чтобы уготовить вам место. То есть вот это было то великое обетование, по-стейски зӕрдӕвӕрӕн, то есть зӕрдӕ бавӕрдта Хуыцау, то есть пообещал им истинно, пообещал, что если Адаму, который был изгнан из рая, Господь Бог пообещал, что родится в его роде тот, который убьет дьявола и вновь вернет его в рай, то вот Христос своими словами, вот этими именно открыл всему человечеству, Он есть вот тот, который вновь пришел спасать человечество, и Он есть истинный Сын Божий. Аргъуаны закъӕттӕм гӕсгӕ Зӕрдӕвӕрӕны боны ӕрымысынц Куадзӕны хӕдразмӕ Чырыстийы хъизӕмӕрттӕ ӕрвитӕн майрӕмбоны фӕстӕ цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон. Йӕ райгасы фӕстӕ 40 боны дӕргъы Чырысти цалдӕр хатты фӕзынд йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ апостолты размӕ. Ирвӕзӕнгӕнӕджы амарды фӕстӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ гуырысхо райдыдтой йӕ ныхӕстыл. Фӕлӕ Чырысти куы райгас ӕмӕ йӕ фӕзындӕй цалдӕр хатты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн райгасы ӕцӕгдзинад куы равдыста, уӕд сӕ фӕстӕмӕ уырнын райдыдта. Цӕмӕй сӕ уырнындзинадыл дызӕрдыг ма кодтаиккой, уый тыххӕй Чырысти цалдӕр хатты семӕ бахордта кӕрдзын. Равдыста сын йӕ къухтыл, йӕ къӕхтыл ӕмӕ йӕ фӕрстытыл цы хъӕдгӕмттӕ баззад, уыдон. Ровно по прошествии 40 дней Господь видимым образом для своих учеников, как и Бог, Он вознесся на небо прямо на их глаза с горы. И этот праздник мы празднуем не просто в знак того, что мы вот помним об этом, а мы празднуем глубокий смысл, заложенный в этом празднике. Когда человек через Святую Богородицу породнился с Богом, именно я хочу подчеркнуть это, когда человек из падшего естества своего восстал и словно стал искупленный Господом, его чистой кровью, снова стал достойным рая, то есть достойным общения с Богом. Дины уырнынадмӕ гӕсгӕ Зӕрдӕвӕрӕны бон Чырысти фӕстаг хатт фӕзынд йӕ ахуыргӕнинӕгты размӕ, цӕмӕй сын фӕстаг ныхӕстӕ зӕгъа уӕларвон паддзахиуӕгады тыххӕй. Ацы бон чырыстон адӕм азы мидӕг фӕстаг хатт сӕ кӕрӕдзийӕн фӕдзурынц Чырысти райгас. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы хур боныгъӕд бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.